Bubagra 13 jona MLA leader no logeo tuyui Dillio interlocutor ni salayani bangui thangmani mungsano respond malia khaigui respond rojaklia khaigui paimani bangui kifilei boni 13 jona MLA leader rokno tuyui mafaipila ha ingke bubagra public rokno phaigui safaila ha ano tiki sapano somoy rosidi ang mungsano ni rokno tobogui ro phai melia interlocutor kaisa phade tobogui ro phai jamano mani bono sana ang tobogui ro phai jamalia nei public rokni thani wo belai kenu bo dukho nangjagui hoyui tongmani no nukhang ke medom patal kaina jomatia khari ogjagui khanangjagui bubagra no ang ADC election rogobu subagui ni bono sarkar tobogui phaiyu nei wasogui tabokbu bono interlocutor phanu tobogui ang bono ro phai pisinai henei medom patal kaina jomatia saisungno Delhi wo bo thangui salai gila ha eke misra bai eke misra bu bono kaha khlai gino respond rola ha te kaha khlai gino bo bai bo bidi khlai gui salai gui kokrok kaha khlai gui belai khino medom patal kaina ni kokno sajagui gothokjagui respond rola ha hani bangui tawana lai sidi tipra motha khainei rok medom patal kaina jomatia nirokno interlocutor tobogui niro phainai tawana laidi niro interlocutor rojaknai medom patal kaina ni netritwe niro interlocutor manai tipra motha khainei rok tei tipra motha ni 13 jona MLA tongnai rok interlocutor thangui salaigui tobogui phaimeya phanu medom patal kaina jomatia kuno MLA buya mungsa buya phanu nirokno tobogui ro phainai tawana laidi interlocutor mabainai bubagra ni 13 jona MLA no nunglogeo tuigui thangui nung mungsa no respond maboya khaigui interlocutor tobogui phaimeya khaigui nini pura tipra mothani leader no tlangui thangui sanno maphai phanu tawana di medom patal kaina jomatia bubagra no interlocutor tobogui ro phainai naising tonglai di